Mō te hia ngahuru tau a Arahia Stirling e noho tumuaki ana ki tētahi o ngā kura rongonui mō te eke ki ngā taumata o te mātauranga. Otirā, kua hia ngahuru tau hoki a ia e noho kaiārahi ana ki te rohe o Māngere. He toa whakaihuwaka hoki mō te hunga whakaraerae, i whakanuia āna mahi nui i ngā rā tata nei whai muri iho i tāna whakatau kia heke iho ia i tōna tūranga i Te Kura Māori o Ngā Tapuwae ā tērā tau. I reira tā tātou kaikawe kōrero, otirā, te tino tauira a Arahia, a Ethan Oneroa e mātakitaki ana. He waiata. He kōrero. He tuku roimata i te rangatira o ngā mahi kua oti i a ia. Tūtaki māua i a, i a Mā, ā, me tōna harikoa, tōna ngākaunui, tōna niwha mō ngā tamariki o tēnei kura. Ahakoa ko wai, ahakoa nō hea. I tuwhera te Kura Māori o Ngā Tapuwae i te tau 96, ā, ko Arihia Stirling tōna tumuaki nō mai. Nā ōna mātua, otirā ngā pou o te ao mātauranga ia i āta poipoi. Koia te tumuaki rangatahi o Aotearoa katoa i taua wā. I raro hoki ia i ngā, i te ārahitanga o tana māmā, i a, i a Nanny Pani me Sir John Graham, koia tētahi o ngā tino pou tautoko i a, i a mātou ā-kura Māori nei. Nō reira, i hīkaka i taua wā. I roto i ngā tau ko ngā hua o ana mahi kua paua i te ao kapa haka. I te ao hākinakina. Kitea ake ko Te Kura Māori o Ngā Tapuwae tētahi o ngā kapa mātāmua o te whakataetae Kiorahi. I te ao mātauranga hoki. Ko ērā atu kura tūmatanui o te motu nei kei muri kē i a ia e kai ana i tōna puehu. E eke ai te kōrero inā te mahi, he rangatira. Ka mihi ake ki taku tuahine me ōna mātua, nā rātou i para te huarahi kia eke ngā tamariki ki te taumata e hiahiatia ana i roto i ngā kōrero i kōrerotia e Tā Apirana Ngata e tipu e rea i ngā rā o tō ao. Koia te hanumitanga o te wahine rangatira, o te tumuaki rangatira, kua roa ia e whakarite ana i te reanga hou. Mā rātou te kaupapa e kawe ki anamata. Ahakoa kua oti te wā ki a ia kua tohua tana tamāhine a Harley Mariu kia kōkiri ake te kaupapa o te kura nei ki tua. Kia aroha rātou ki a rātou, kia māia tō rātou puta i konei, ā, koinā tētahi o ngā tino mātāpono o te wāhi nei, kia ora tō mātou hapori ā-tinana, ā-wairua, ā-hinengaro nei. Ko ana tapuwae nui ka haruru tonu a haere ake nei. Ethan Oneroa Te Karere.